Om Swastiastu. Titiang Ni Nyoman Yuliawati, pinaka penyuluh bahasa Bali Provinsi Bali, ring Désa Dangin Puri Kelod, Kecamatan Denpasar Timur. Rahinané mangkin, titiang jagi ngaturang peplajahan indik teges kruna lingga awanda miwah imbanyané. Durus piarsayang. Tujuan peplajahané puniki mangdané alit-alité uning indik teges miwah imba kruna lingga awanda. Teges kruna lingga awanda. Kruna lingga awanda inggih punika soroh kruna lingga sané kawangun antuk akecap utawi awanda. Pinaka imba kruna lingga awanda inggih punika yéh, poh, don. Wénten taler pis, bok, duk, miwah tas. Sané mangkin indayang alit-alité ngrereh malih napi conto kruna lingga awanda punika. Inggih, wantah kadi asapunika peplajahan rahinané mangkin, dumugi wénten pikenohnyané. Om Santi, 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 Om.